салават хӀара дӀаязъеш йогӀун ас. ХӀинца хьайн цӀе, фамили, ден цӀе, отчество эр ду-кх вай. Хьайн год рождения эца, Салавди. Со Гайтукаев Салавди ву. 46-го года рождения. ТӀаккха 46-го? Ага. ТӀаккха, Салавди, шу ден цӀе муха яра? Сан ден цӀе Махьамди. Махьамди. Салавди, хӀинца вайшимма къамел дечу хенахь ахь элира-кх, хьо иштта хӀара тӀаьххьара оха шерашкахь цхьа 10-15 шо хьалха Казахстане вахар нисделлера хьайн, цигахь хьайна иштта дон цхьа кушмуронехь хьайн иштта нисделла долу цхьа сурт, цунах дерг дийцахь, хьо маца ваханера цигахь, иштта хӀун дара цигахь, Салавди? 2002 годехь цигахь Карагандахь буй тхан Балтукаев бохуш, Карагандахь. ХӀаъ. Цига дӀадоуьйтинера сан кегий бераш, кегий нах. ХӀаъ. Валлахь, чӀогӀа опасный ма дарий. Йоккха тӀаьхьавоьдуш, легковой машина ваханера со. Йоккха кушмуронехь, кушмуронехь тӀекхобуш. Кхузахь ма Ӏийнера дуккха. Нах, нохчий. Нохчий арабаьхначохь Ӏийна меттиг ю Кушмурон. Хьо хьалдахьаш чу гӀотта со кху цхьана. Нохчий болчу. Чу ма вевзина, первый кхиийча йолчу, сан ши йоӀ ю. Крант яра и, я гӀу яра и, хӀун яра иза? ГӀу яра. ХӀаъ, гӀу яра, хӀаъ. Ну, цаьрга хаьттира аса иштта. Царна хӀума даьлла, кегий нах, кегий дина дезаш. Иштта баккхий нах буй кхузахь. Цара бу элира, шаьш болчо, шаьш ян, Гучигов-гӀар, Котар-Юьртара элира-кх. Гучигов Ӏела бохуш, цара хьалийца дика Ӏаш вара иза. ХӀаъ, хӀаъ. Железнодорожный, вон мешалш. Керта лаьтташ цхьа вагон ю, телячий. ХӀаъ, хӀаъ. Басар хьаькхна. И номер йолуш. ТӀехь номер йолуш. ХӀара хӀун ю ахь боху? ХӀара шен музей ю-кх боху. Выселять деш, окху вагон чохь выселить дина ду-кх тхо боху. ХӀара кара муха еана ву аьлча? Йоккха истори ю. По Советскому Союзу воккхуш и номер тӀера. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Иза дӀа а яздина. Иштта лехна дара, ша депохь болх беш ву ша. Иштта цигара дара. ХӀа, оцу Аьчканекъа тӀехь ша болх беш хиларе терра а дуьйхна, и аьтту баьлла-кх цуьнан. Цаьргара Ӏедалера хьаэцна а. Выкупить дина, иштта хьаяьллинчеран. Юха керта дӀахӀоттийнера ша вехачу оцу метте. Керта дӀахӀоттийна иза. Цу чохь музей йинера. Цу чохь музей йина. А хьо чу веларий оцу музей чохь, хӀун дара те? Велира. ХӀун дара оцу музей чохь? Оцу чохь и вай старинный хӀуманаш яра. ЦӀера дӀаяхьна, дӀабоьлхучара. ДӀаяхьна. КӀудал, иштта хӀума ярий? КӀудал, бронзовый чашкаш. ХӀаъ, хӀаъ. Ӏаьрга пхьегӀа шен эснон тӀейогӀург цхьацца йисина хилла йолу, кегий-мерза хӀуманаш хилла хир ю-кх иза дона. Вагон. Эцу хӀинца йолу современный вагон яла ах беш я яьллера. Кегийра яра, ярий? Телячий вагон. Дела, адам чудоьллина хилла хьуна цу оцу хӀора вагон чу. А номер хьуна дагайогӀу хир яц оцуьнан дона, номер оцу? Ца йогӀу. Ца йогӀу, ца йогӀу. Номер даг ца йогӀу. А хӀинца и доьзалш хӀинца цигахь Ӏа хир бу-кх уьш, буй, Салавди? Уьш вай хьан цӀа а ца бохуш, после 57-го года цигахь биснарш ма бу цигахь, уьш барий царах иштта бисинчара? Бара. А нохчийн мотт бийцарца иштта гӀиллакх-гӀуллакх, иштта буй, хӀа, ба дера, дера бу. Алма-Атахь бу, массо а метте, Казахстане дукха метте Ӏа, дац тӀаккха дуьйгӀна. Дела реза хуьлийла, и чӀогӀа дуьйгӀна, маьӀне хӀума ду-кх иза иштта дуьйгӀна, оцунна и эс вай дуьйгӀна, сема латтор долуш хӀума ду-кх цо динарг, Дела реза хуьлийла цунна. ХӀинца вац элира ахь, веларий и Гучигов Ӏела? ДӀаваьлла, Дала гечдойла цунна дуьйгӀна. Доккха гӀуллакх ду-кх цо деш дерг тӀаьхьенна а, болчарна а, кегийрчарна а.